that you think you need a handout. Everything you need is right under your foot, but you looking everywhere else for help instead of to yourself and what you can produce for yourself. This is Nchindi Dr. Dalizo Kabambe imemwa president wa UTM na mama kunyumba kwinu. Nchindi regional governor kuno Kumpoto. Nchindi mama Nengezi na komiti yose ashado MP ashado councillor na Mose. Your Excellency niyo inge maudumura vantu hawa mizapano 8 o'clock kulindira imwe kose huku wakumba aplike mazwe inu mazwe ya kwamba ngabulera kuti tampogererani kuna uchigaba kwetu karani wakumasuka niyo kantu haka Your Excellency running mate winu Dr. Matthews Mtumbuka kwao Mhulumbi yeni atatabake wakawasambizi bati wayenda huku na huku wakazakafikira pano pa Ikwendeni na kushita setu pano pa Ikwendeni. Matthews Mtumbuka ni mwana witu wa pano pa Ikwendeni. Mafumu yose na wina Ikwendeni wose bakupulika kuti imwe mwasanga Dr. Matthews Mtumbuka kuwa running mate winu mbakuonga chomene. Nina chigomezgo kunena kuti kumuongani kwenecho wazamuongani pa 16 Mwe apano awizi wa Dr. Matthews Mtumbuka tilinao walipapa chachiviri Your Excellency natini mkumbuzeni kunena kuti pano mwafika pa Ikwendeni pano ndipo pakwao pamere chilima ndine wandale yayi mafumu ngandale yayi kweni vantu awa wakupemba kosaru chifuka pala wagwara saru ili wakwange wakukumbuka mzima tapulika kuti mwendenge munandi Your Excellency tingamtaile na wakanyengo kweni paisi tikumkumbulani vwemi vose uno Kumpoto masukani umanya maona ngote bano mzampokererani kuti makondo wa chomeni timkumbulani vwemi vose leo chomeni Your Excellency. Nate manyawaka wa president tupene pano shadow MP winu watusopene pano na nguruwa kuti nipase Nchindi honorable blessings mangisa chumba kwenso na mashado councilor watupene pano msomerezi wa president pajengo hii ni chema regional governor mama Nengezi ziwa tuampokereni maroma chipani chose kunoku North South region. Pangolini wafika pano chipagera mchanya.
mafumu yose nchindi zimweneleleni nipelekeso nchindi ni komiti yose ya region chakuzidiwa chomene nipeleke nchindi kwa vice president witu pangolini wakuno kunosi Madam Dr. Catherine Mzumala. Bwana nchindi za umaliro ziwe kwa imwe pamoza na mama naona kuti ningampairani nyengo yayi bwana kweni ichi ningayoya bwana kuno kumpoto tampogererani na maoko yawiri kweniso kuno kumpoto bwana chili wakuonga muli kutisankhira mwana Dr. Matthews Mtumbuka uyo mugwire nayo ntchito pa 16 September mpaka nyengo zonse bwana peya inu njiwe mchomene ise tabana kuno kumpoto takondwa nayo mukati mwa ukondwa nayo peya inu ise pakupemba ni vichoko waka vandu mukwaona apa bwana ichi wakumba mwanangwa wa mchalo muntu kuwa mwanangwa apala muntumbo wakuta suso ili lilipo bwana para mutolenge boma ili pa 16 September onesesiani kuti muzakakize mtengo wa feteleza kuti wantu hawa wasakaye wakondwa bwana pali programu ila ikupelekeka ya makuponi ise tawana winu taona kuti ya programu ila ikutipwira viwisha weni zaninge musakize waka mtengo wa feteleza utumali ose wakulenge bwana chachivili ni wapembele vene kwendeni ichi wakumba chomene pano mafika pa kwendeni ma trading center pali vachinyamata wakupanga ma business pali vazimayi wakupanga ma business bwana pamwe zakatola boma ili yezani kuzakatukula vana ava na vazimayi uwo na madoda uwo bwana kumagera kwane kuli mafumu ya Karaba mafumu ya Karaba na wose vanakazi vakunyumba kwao wavakuma na wose vazakaone uweni waimwe para mtolenge boma ili pa 16 September eula bwana chinyake muyendenge kunjirira uku ise kuno vene mzimba tusuzika chomene na misemu kuno kumpota miseu yatisuzika bwana zanimwikepo mtima munoze miseu muno mutukule masambiro muno anditukumanyanganira kuti mama president yose avaika vikombani vao imwe ndiwo muli nambala wana teula cha umaliro ni wapembe vanyane mwakulongozeka na mafumu asimwamuona Daliso Kabambe asihe pali mpepa hapa pali fufuzi hapa wapapi nimpempeni para kuti apa mpepa palije fufuzi palije ipa pa 16 September chetika votere Dr. Daliso Kabambe asintena hata votera Dr. Daliso Kabambe nuchalo cha Malawi chamba kutukuka chifua ili mpanda ya za chuma Demula wapaki tose pano tukumanya Saulos tika mmanyanga wati Saulos chilima tika mmanyanga asike waka ambisa chipani cha UTM asiwaka fuira pa Chikangawa asiwaka komeka pa Chikangawa naopa za Saulos za tumbuka za baba mwana huyo ni Daliso Kabambe Demula tose makolera nako tose pa 16 September njole itu ikayauka boni wa ndogo za Saulos asihena wakatenge chipani cha UTM chafwa kachili kufa kutililipano mzimu wa Saulos ulimbani Saulos wakakumaka chalo cha Malawi chitukuka asihena njole itu ikayauka boni pa kuvota ndogo za Saulos zikakie mkati mzimu witu na kuvotera Daliso Kabambe asihena kuno chigawa cha Ekwendeni na sitina MP witu asinteni aupa Blessing Shumba asinteni kentika vote MP Blessing Shumba andiso tuti na makasara itu asintena mwana witu Masida Chere naye kentika mvote ngati kasa tinganya suru wali hapa nao tika vote ngati mavindedi kasa asintena wapatiwane pamoza na mafumu tienti kolera neko chimoza pa 16 September ukavotera misozi ya watu wanyake ya itatambula vyaka vilinga kuvota ndazi vichi patazi limoza tiendu kukatirega ukapulungucha tienti kaonesese Daliso Kabambe watoesha shambaravishi tikutokea wanitu
ndikumbusire ndi ashado MP bachigawa chino kuti nawonso bayoyepo pambere ya Madam VP Madam Kuskeni. Fikani ya mama ashado. Kabambe pa 16 September. Ine mwana wenu Blessing Shumba pa 16 September. Nasida Jail na Saston Yasuru pa 16 September. Naunga mshindi kwa president wetu Dr. Dalitso Kabambe limoza na first lady wetu Madam Kabambe. Nchindi agogo STA Yohane Jerry limozi na mafumu wose wenisi walisi hao watupendelera nchindi kwa Vice President North Dr. Catherine Mzumara, nchindi kwa Regional Governor Mama Nengezi Ziwa na region yose, nchindi mose wa mama na wadada muniziomereze ni oyebo kachichewa kuti ya president witu wapulike ifo vili kuno kwekwendeni cha kwamba choyamba president yatu ndikukulandirani ndi manja awiri komanso manja wose ali apo kuno kwekwendeni. Mzimba North East yakondwa kwambiri kuti mwabwera mwatiyendera wiso stop imakhala yakatiti koma inuyo munaona kuti paikwendeni muime mutipatse moni mwatiyemekeza president tikuthokozani kwambiri. Apa mwatikumbutsa 2019-2020 late Saulos Chilima pano samanutsapo amatipatsa moni ndipo tikudziwa kuti mzimu omwe uja uli mwa inuyo ya president. Ifeyo ku Zimba North East ndi Malawi yonse takhala tikulira SKC koma tikudziwa kuti Mulungu sanatisiye toka. Pa 16 September watipasa president ndi amene ali pano Dr. Dalitso Kabambe. Zimba North East wanandi tikasowa tikaluta kuvipani vinyake chifukwa tikaona ngeti UTM ya mara ilije president kweni president mwamuona economic engineer ni muntu wamba cha economic engineer wiza kusakanoza chuma kuno ku Malawi kuchoka 16 September sitikhala chimodzi ikanthu osinthika tasamba opanda sopo nthawi yaitali ubatizo kunalipo chaka chino chaka chatatu kudya kamodzi kunalipo chaka chatatu olo kukagona ndi njala chifukwa chosowa zakudya. Mitengo yosakhazikika pansika lero tipite mtengo wina mawa mtengo wina zonsezo zikuta mbuye watimva kulira kwathu pa 16 September Dr. Dalitso Kabambe wafika osawang'ana kwina tonse amene tinasochera bwererani president wanu wafika komanso anena regional governor kuvota ndi kamodzi kulira in 5 years kweni patanangisa apa patata ya voti itu pa 16 September zitambulenge vyaka 5 zikwiza pene ikwendeni kupeka ndalama yayi anate tilije vyuma kweni tina mtima wakuti titukule chigawa cha Mzimba North East. Masambiro ya kira Mzimba North East tina sukuru pa secondary school pa Ndongureni hapa ila ana akasolerapo last year tikawa na selection mwanyesa kuti chaka chino pa selection ilipo kwani school inda ya mbepo boma la US United States of America inapeleka kale ndalama maskulu 250 kwenye ise constituency yetu secondary yetu kulije ana wetu ali mmakaya mwasoleka kuta ku secondary akusoka kuruta ma private ngakudula alipo bwana tina kesi moza tipati kwenda kupanga kampeni tikasangana na msungwana huyo akasoleka kuta ku university chaka cha Mara
kwenye akatondeka kuruta chifukwa cha school fees. Wakachita apply akamutola ku Mzuzu College of Nursing, akamutola University inyadi na Ruwa. Kwenye chaka chino amutola ku Mzuzu University na Ruwana. Mama wakusowa kuti wachitevichi. Ine na timu yane ndikati nanga ulinga kuchepera tasonka kamoza mwana huyu sungwana akuruta ku Mzuzu University September. Sonkani ni mtima ni ndama cha ise tafika UTM muone pea yani ile nine blessings a president yetu ndidalitso imwe mwamsowaso madalitso yafika kumzimba North East 16 September kusowa ya UTM government ikeni pampando muone za mitongwe zizichitikenge leo chomeni. Tulendo winu ngutali unzomeleze panyenga sono nipe penge vice president wakuno kumpoto Dr. Catherine Msumara kutibata uze wantu na kumusani kwa nso mkati mpira kwao wa Catherine wakona tuwa mulongolele so machado kansa ya constituency hii Dr. Catherine Msumara. President Mauno wa Mirapano kauko mchanya UTM Sogolola tu Dr. Daliso Kabambe nangarani metwao Matthews Mtumbuka waina ekwendeni ya gogo wangu ya pano kuti Dr. Matthews Mtumbuka wafumira pano pa ekwendeni sonte ntilongole chitema hati wala kuti Dr. Matthews Mtumbuka longolani kupema shoti ni mwana winu hati Dr. Matthews Mtumbuka nchindi zimwenelani Your Excellency Dr. Daliso Kabambe Mama Bridget Kabambe nchindi zimwenelani chifuka pa 16 September hapa ndime first lady wa Malawi nchindi zimwenelani wa STA vitu wagogo Yohani Jere nchindi zimwenelani mwana Mulanda Nengezi Ziwa nchindi zimwenelani a director of women vitu watipane Mose IMP vitu wangu hapa tunakasoma IMP Your Excellency chakwambirira ndi mpokelelani tampokelelani kuno kumpoto tampokelelani pano pa ekwendeni nchigawa chimoza icho chikutemwa UTM kuno kumpoto Your Excellency tabina mpoto ndisela kuonga chifuka pa mapresident yitu ayo yawako kuno kumarawi ndimwe yumoza mwayo masangarani medifuma kuno kumpoto icho chikuongola kuti kuno kumpoto tina mwali kanandi kuno kumpoto tukuruwika wagogo wane wanganizomeleza nyengo ya kampeni wanandi wakwiza wanandi wasakapanga kampeni kweni para wawina waka wakusowa para kuchigawa Your Excellency chakuti chikuruwika ni kuno kumpoto para tavota waka bora tukuwaonaso yai ndicho chifukwa chake kuno kumpoto Your Excellency tina masuzo yona ndichomeni kwambira university wali kutipusika waka wandatipasa yai ora napo mwaizanga Your Excellency mwaenda pa mseu kufuma kulilogo uzakafika kuno kufanya kuti kuno tilije airport Your Excellency
mseu kuno kuli mseu wa Chimbongondo ukumbika mzakanoze kuno kwependeni kuno kukumbika mseu wa Ekwendeni Mpelembe Your Excellency nao kumbika Tara kuliso mseu wa Kwenyezini nao ngwambula Tara Your Excellency kweniso pano kwa Ekwendeni waterboard ili hapo kwani wantu maji walije ifanya ukavu ndalama kulije Your Excellency muna njito para mwajira pa 16 kweni timpalilani chimoza kuno mugaona ngandena yai kuno ndiko kuchinyina kwa UTM kuno pata kwena chimoza ndicho tikupanga ndipo ise mwauno na mtamira pano timisimikizgirani kuti kuno takwela kutiko kutivoterenge imwe Dr. Daliso Kabambe wose aweka mtemanga Dr. Saulo Skau Chilima Kaoko Mchanya wose wakamtemanga Chilima Kaoko Mchanya tose isitauska maoko Mchanya pa 16 September kulongola chitema chitu kwa Dr. Saulo Skau Chilima tamvotera njani tamvotera njani chiuta wakatipa chiuta walikutora kweni watipasaso mwana munyake Dr. Daliso Kabambe uyo wakumba wa marizge masombenya yasogololo wala ramuno Malavi ilo Chilima wakawa nao Your Excellency Chifuata Nyengo ni mchemelani wana binu wabili wangurugika kuti mwaone aone mashado kansla zitu zani mkwele pano UTM Sokoti Chifuata Nyengo nizomelezani kuti niwepowaga pamoza tera ine ndine mwana wino Masita Chere kufuma pa SCO ade Chere nyumba ya chifumu na mwana wino bana nafika pala mukupenda mawote ayo mwinenge pa 16 September Ekwendeni woti wikanipo bana kumanya kuti maziko yose pala yamtu yoyeka after kuti Yehova yoyeka kale chamkuwa wakatiwawa fumu ya yoyeka kuti bana mukujira mpoma pa 16 September hapa pala mutulenge mpoma bana na mwana wino ninakati pamoza ngati economic engineer wakumanya cha chuma Ekwendeni ni mukuru kweni tukusolekela banki pano bana tukuma banki bantu wachilenge mkati kutoa ndrama zao kupanga deposit kweni sasa ngengeko tuma business tuchoko na rupusu hili pana kulichiuta wa mkaingililani hapo na mwana wino ligwelenge na mwenchito yawe chomeni UTM Sokola tu Dr. Aplike wale hapa Dr. Aplike 2 weeks ikuiza hii Iume manawini sastoni wazuru MCC Nord Iume sastoni manyazuru MCC Nord Wana ine niyo wenge choko waka Nafumila kwa MCC Nord Suzo ikwanga chakweza na waka bandu walaba bandu tendo aluoze wana chakula banji batatu wanai Umu mkutola la bomo pa 16 pa kupika suzo ya kwamba iso veka ya takulia Wandu kuti watukuke wakutondeka kupanga utiti wae mndazi mbaku ni pala kana sima Fuka para sima ilipa ndio mungu kupanga bajaji ya mwanga tukukila Yao pana wanadi niliki Apana majipurikila masuzo ya wanawili walinayo Kweniso wa mlimbikistani kutumia na chigomezo pa 16 September na mlayo hapa kasata mvota yai au mauno ya mati ya uskeka maoko Mchanya walipo wa mati mauno walipo fulaka tatu hapa walipo kwa nisa gura feteleza hapa
Mombasa mweni Dr. Daliso Kabambe. Chifukwa chake mwauno wayimirira pano kuti vamuphalirani kuti kasi masuzo yatili naye kuno kumarayo azamu ya Malauli. Lekani pa nyengo ya sono Your Excellency munindizomezge kuti vantu vinu muvayoiske. Yewo chomeni. Nchende kwa mafumu itu wose walipano nchende. Nchende kwa walisia witu nchende. Nchende kwa Vice President witu, kwa Regional Governor witu, kwa Director wa Mai, Director wa Nyamata. Nchende kwa isetose tukufuma ku Regional Office, ku District Office, ku Constituency Office. Nchende kwa Shadow MP wetu, councillors wetu. Nchende kwa mama wose mulipano. Nchende kwa youth morale. Wamama na watata mulile mose. Mule ai makora chomene. Mu 2020 pamene achakwera mapanga kampeni amanena kuti Amalawi tidzaja katatu. Anaja katatu tulo ndani hapa. Mu 2020 achakwera kupanga kampeni adanena kuti Federeza adzakhala 4,000 enkantu mkake. Ndani wagula Federeza 4,000 enkantu mkake hapa. Mu 2020 achakwera kupanga kampeni adalonjeza Nyamata onse Amalawi ntchito 1 million jobs. Ndi ndani walembera ntchito ndi achakwera hapa. Mu 2020 achakwera adalonjeza Amalawi kuti mitengo ya zinthu idzatsika. Mitengo ya zinthu yatsika. Mwadzina lawo mitengo ya zinthu zakwera. Kuno kuchigawo cha kumpoto achakwera adalonjeza airport. Kodi airport yamangidwa. Kuno kuchigawo cha kumpoto achakwera adalonjeza Mombela University yamangidwa. Kuno kumpoto achakwera adalonjeza misewu ya mbiri badalonjeza namanga. Aimanga imene icha tiachonga
chongera chakwera tikale aphunzitsa chakwera lero tinavotera 2020 akhale pa mpando tivote mmene agwirira ntchito tapata chonga chakwera tikale aphunzitsi malikisawo 10 kwa 10 mmene agwirira ntchito akhoza 10 kwa 10 ni akhoza 5 kwa 10 Tingapatse 5 kwa 10 tingapatse 2 kwa 10 tingapatsa jana chakwera ino mukakavotere mndu wa 0 mukakavotere mndu mnakoza 0 pa 10 vuto la ndale ku Malawi munthawi ngati ino andale amabwera kutinamiza zosiyana-siyana mutivotere ife timanga Mombela University mutivotere ife timanga Odon Chirwa Airport mutivotere ife muzijaga tatu mutivotere ife mupeza ntchito andale munthawi ya kampeni ngati ino amabwera nkumango tinamiza kumanena mabodza kuti bwatikabodza adibadikabodza mbuyomu leronso akubwera kumati bwadikabodza mmene amanena achakwera mu 2020 kuti ifeyo Amalawi moyo okhala wabwino zotsatira zake amatiuza zosiyana-siyana ndicho linga chakuti tikavotere iwo koma muona kuti andalewa zonse zimene amalonjeza samazikwaniritsa iya andale amatipeza mmene tililimu
komanso mmene tilimu. Pamene iwowo andalewo mukawayang'ana amalowa mwina ali nyumba imodzi, ali ndi galimoto imodzi, zikamatha zaka 5 alemera kwambiri, ali nyumba zambirimbiri, ali magalimoto ambirimbiri, ali ndi chuma chochititsa mantha, alemera kwambiri. Mudzaone listi ya anthu olemera kwambiri ku Malawi, mukapeza kuti pamwamba penipeni pali anthu andale. Anthu andale olemera kwambiri analemera chifukwa chani? Analemera ali pa udindo akupanga katangale. Ndiye andale ambiri akamabwera nthawi ngati zino amatilonjeza zambirimbiri tiavotere, koma tikangwavotera iwo aja mupeza kunena kuti iwo aja ndi amene akulemera, ena tonse akutisiya pa umphawi. Mmene tinavoteramo tikusiyidwa chimodzimodzi mmene iwo akuchoka mboma, ife tidakali pa umphawi. Amenewo ndi andale aku Malawi. Dziko la Malawi lero ndilomvetsa chisoni. Agogo ndikuwuzeni izi, dziko la Malawi ndilomvetsa chisoni. A World Bank akuti dziko la Malawi ndilosaukitsitsa pa mayiko onse a dziko lapansi. Funso langa, fumbo la ine ndilonena kuti kodi atsogoleri takati kuwasankha nthawi zonsezi anali kuti pamene dziko la Malawi lero lili losaukitsitsa pa dziko lonse lapansi? Ku Malawi lero anthu 9 mwa anthu 10 aliwonse kapena 90 mwa anthu 100 aliwonse ku Malawi alibe ntchito. Kodi atsogoleri abwera mbuyowa amene akufuna ayimenso lero pa mpando wa president tidasankha mbuyo chonsecho atisiya tilakali pa ulova? Kodi tikasankha ulendo uno ulova wathuta? Lero akuti anthu 9 mwa anthu 10 aliwonse Malawi muno nyumba zawo zilibe madzi aukhondo, kapena 90 mwa Malawi 100 aliwonse nyumba zawo zilibe madzi aukhondo. Tikasankhanso atsogoleri akalewa akonza vuto la madzi anthu? Lero akuti anthu 9 mwa anthu 10 aliwonse kapena 90 mwa anthu 100 aliwonse kuno ku Malawi nyumba zawo zilibe magetsi. Chonsecho takhala atsogoleri mbuyo monsemu sadakonze vuto limeneli. Kodi tikasankhanso pa mpando atikonzera vuto amenewa? Mukayang'ana zipatala zathu kuli mavuto ambiri, mukayang'ana masukulu ali mutali kuliso mavuto ambiri, mukayang'ana misewu madera ambiri kulibe misewu yabwino yooneka bwino. Lero atsogoleri omwe aja akubweranso afuna zaka zina 5. Ine ndikumadzifunsa, where is the morality yakuti abwererenso kachiwiri adzapange chani? Lero ku Malawi lero anthu 6 mwa anthu 10 aliwonse kapena 60 mwa anthu 100 aliwonse a Malawi amakhala opanda chakudya. Lero ku Malawi lero anthu 51 mwa anthu 100 aliwonse akuti ndife afupi, chifukwa mmene timakula tikusowa zakudya, ndiye we are stunted, ndife afupi. Fumbo la ine, kodi atsogoleri akhala mbwera mbuyomu tikuwavotera atipangira chani choloseka? Ine kuona kwa ine atsogoleri onsewo atakhala tikuwavoterawa iwo amatipeza tikamavotera mmene ife tililimu, akamasiyaso mpando amatisiya mmene tilili. Mwinanso ena ife timasauka kwambiri kuyerekeza ndi mmene timavotera. Chotero ulendo uno tikavote mwanzeru, tisakavote mwachizolowezi, tisangotenga kuti masankho iyayi, tikavote mwanzeru, tisavotere
atitsogolera amene sana sinthe moyo wathu zaka zonsezi yani amene asankha mbuyomu kuyembekezerati patsamayi wa ntchito kuyembekezerati lani mafuta zakudya kuyembekezera akonza misewu ya kwathu kuyembekezera akonza madzi akwathu akonza magetsi akwathu sana tikonzere ngati sana tikonzere amenewo ulendo uno tisapotere atitsogolera amene alephera mbuyo tikapote mwanzeru agogo ndimati ndineso mfundo yachiwiri akakhala jerejere achakwera tisamale achakwera atipha mmene achakwera amatenga boma 2020 Fetereza anali 18,000 kwacha lero Fetereza afika 158,000 kwacha wakwera ni 844%. Fetereza achakwera tikapa sasa zaka zina 5 Fetereza ucha afika 500,000 kwacha akule ndani satipa chakwera mbewu ya 10 kgs achakwera kutenga boma mbewu ya 10 kgs inali 16,000 kwacha lero mbewu ya 10 kgs icha yafika 138,000 kwacha yakwera ndi 950%. Tikapa sasa mpando achakwera mbewu ya chimanga 10 kgs ifika 300,000 kwacha agule ndani achakwera satipa chimanga mu 2020 bagi la chimanga linali 6,000 kwacha lero bagi lomwe lichera chimanga pakatipa linafika 100,000 kwacha linakwera by 1,566%. kodi achakwera tikapa siso mpando mukatengera inflation yomweyo bagi la chimanga lifika chani lifika pafupi 1 million kwacha akwanisana kwa chimanga 1 million kwacha satipa tikapote mwanzeru atitsogolera amene abwerako mbuyomu tidavotera sadasinthe moyo wathu uli chimodzimodzi kamene watsika pansi wala pansi ulendo uno tikapote mwanzeru tisavotere atitsogolera amene alephera mbuyomu ulendo uno mukayese UTM ulendo uno mukavotera UTM mukavotera ifa UTM choyamba chimene tizapange ife ndiye kukonzanso chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Ine ndagwirapo ngati budget director nthawi ya malemu apingo amutalika ndidagwira ngati budget director pansi pa malemu Dr. Gudo Gondwe ala Minister of Finance komanso ndagwirako ngati governor wa Reserve Bank ya Malawi mu nthawi yapita pansi pa Minister of Finance Gudo Gondwe ife tidathandiza nawo kuyendetsa nawo sachuma ndi chitukuko dziko lino zimenezo ndiye timadziwa ife akamati Dr. Kabambe udokotala wa ine sukuti mwadwala litsipa mwadwala mutu ndiye ndikupatseni panado iyayi udokotala wa ine chuma cha dziko chasokonekera ndichikonze chumacho chikhale bwino monga mmene dokotala amamuthandizira patient kuti patient akhale bwino udokotala wa ine ndothandizira pamene chuma cha dziko chasokonekera chuma cha dziko licha chikhale chabwino. Chotero ifa UTM tikalowa mboma choyambirira tizapange ife ndikukonzanso chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Ndimafuna nene izi kunena kuti china chimene chasokoneza kwambiri muzaka zapitazi pamali kuonena kuti anthu andale amachulutsa katangale amene apangitsa dziko lathu sapite patsogolo china chimakhala chikutivuta pakatipa ndi kusankhana mitundu tribalism, nepotism, cronyism kumene kwachokera president ndi kumene maudindo akuluakulu amapita kumasankhana maudindo. Ife pofuna kukonza chuma a UTM ndi united ife tosefa Malawi ndife amodzi
siti masangana mitundu osanganana kuti wachokera kuti uyiwatere. Ifa UTM tidzaonetsetsa kuti chumachi tichikonze tiike anthu oyenera maudindo osiyanasiyana osayang'anira kuti munthu chachoka kuti. Tikayika anthu maudindo moyenera chuma chathu tidzatha kuchikonza mosavuta. Zili ngati timu ya Manchester ifuna ichite bwino mmasanga maplayers abwino mwayike moyenera kuwayika, mukatero timu yanu imapita patsogolo. Chotero Ifa UTM pofuna kukonza chuma cha dziko lino tidzaonetsetse siti kuyang'ana kuti munthu amachokera kuti yayi, tikungoyang'ana kodali nkuthekera ndani, osafunsanso home district anymore. Ifa UTM tidzangoyang'ana mapepa a munthu ndi kumpatsa ntchito malingana ndi kuthekera kwake. Tikayika anthu maudindo moyenera chumachi sichidzativuta kukonza iyayi. Chotero ife ntchito yoyamba UTM tidzapange ife ndikukonzanso chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Tikachikonza ndiye kuti mitengo ya zinthu idzatsika. Mtengo wa fetereza sudzadutsa 50,000 kwacha pathumba. Mitengo ya zinthu zina zonse, kandi sopo, kandi shuga, kandi mafuta ophikira, kandi mchere, mitengo ya zinthu zina zonse idzatsika. Tikapanga zimenezo amalawi ambiri amene afinyika umoyo wawo udzayamba kukhala bwino mitengo ya zinthu ikatsika. Komanso amabizinesi amene afinyika chifukwa kumakauda pa mitengo yokwera, kugulitsa mitengo yokwera, akukanika kupanga phindu lililonse. Mitengo ya zinthu ikatsika mabizinesi awo adzayamba kuyenda bwino. Tidzatsegulanso Development Bank imene idzakhala madera osiyanasiyana wopereka ngongole kwa anthu a bizinesi pa milingo ma interest rates otsika kwambiri, komanso kumakhala grace period yoti anthu amene apanga bizinesi mabizinesi awo akule apite patsogolo. Pano pa Ikwendeni tidzayikapo branch ya banki imeneyi kuti anthu a bizinesi akapeze ndalama kumeneko uku. Chachiwiri chimene Ifa UTM tidzapange ndiye kukonzanso ntchito za ulimi. Tidzazikonza bwanje? Ifa UTM tidzaonetsetsa kuti ku ntchito za ulimi tayikapo ndalama yokwana 500 biliyoni kwacha chaka ndi chaka ku ntchito yokonzanso ntchito za ulimi. Ndalama imeneyi tidzaonetsetsa fetereza subsidy program tinkapanga nthawi ya malemu a Gudo Kondwe, malemu a Pingo Mtalika. Ine ndili budget director, program imeneyi tidzayiyambirenso, inali program yabwino kwambiri. Ine pokhala budget director ndinali nawo pamodzi ndi malemu a Gudo Kondwe ndi malemu a Pingu kusaka ndalama zoyika mu ntchito ya fetereza subsidy program imeneyi. Tikayika anthu ambiri amalandira fetereza zimathandizira ulimi upite patsogolo. Chotero Ifa UTM tikalamboma tidzayambiranso program ya fetereza subsidy program tinkapanga nthawi ya malemu a Pingu, ndicholinga malawi ambiri adzapeze fetereza. Komanso tidzalimbikitsa ulimi wa ntherera, cholinga tidzalima kawiri kapena katatu pa chaka. Ndiye mbali nayi mtengo wa fetereza watsika osadutsa 50,000 kwacha. Mbali nayi tayambiranso fetereza subsidy program. Mbali nayi tikulimbikitsa ulimi wa ntherera. Zimenezi zidzapangitsa anthufe tizilima kawiri kapena katatu. Nkhokwe zidaliko mnthawi malemu a Pingo Mtalika zija zidzabwereranso tidzayamba kudya katatu. Kusiyana kwa Ifa UTM ndi zipani zina nkonena kuti Ifa UTM tikamanena kuti tidya katatu tikumafotokoza tidya katatu motani, tidzatani kuti anthu adye katatu, tikumafotokoza zimenezo. Chachitatu chimene Ifa UTM tidzachite tikalamboma ndiye kukhazikitsa mafakitare m'madera osiyanasiyana. Tidzayika 500 biliyoni kwacha yokhazikitsa mafakitare
madera osiyana-siyana. Ife Amalawi lero zambiri timagwiritsa ntchito timazitenga kunja, koma zambirizo tingathe kupanga dziko lomwe lino la Malawi. Tikungofunika upangiri wakuti zinthu zimenezo tizipange dziko la Malawi. Chotero ife UTM tikalamboma tidzayika 500 billion kwacha titsekule mafakitale osiyana-siyana, zinthu zonse tikumayitanitsa kunja tizipanga dziko lomwe lino. Kaya ndi mafuta ophikira kaya, kaya ndi zovala kaya, kaya ndi maloshoni kaya, kaya ndi masopo kaya, kaya ndi zotani zosiyana-siyana zimene timaziyitanitsa kunja. Ife UTM tidzakhazikitsa mafakitale onena kuti zonsezo tizipanga dziko lomwe lino la Malawi. Chotero tidzayika 500 billion kwacha yokhazikitsa mafakitale osiyana-siyana. Anyamata inu konzekerani kudzapeza ntchito m'mafakitale amene UTM idzakhazikitse. Chachinayi ife UTM tikalamboma tidzayikanso 500 billion kwacha ina mu ntchito za migodi. Mukangochoka pa Kasungu kukafika ku Songwe, ku Chitipa, pansi ponsepa pali migodi yosiyana-siyana. Pamadzi pa nyanja pansi pacha pali mafuta osiyana-siyana. Ife UTM tikalamboma tidzayika 500 billion kwacha kuti tidzatsekule migodi 10 mu zaka 5 zoyambirira. Mgodi wa mafuta komanso migodi yosiyana-siyana imene tinayo dziko lino yonse ija tidzayitsekule. Tikatsekula migodi imeneyi, anyamata inu mmalo mopita kuchoni kukafuna ntchito migodi mugwira ntchito migodi ya ku Malawi konkuno. Chotero anyamata a dziko la Malawi, ife UTM tikwalonjeza 5 million jobs, zina za kumafakitale, zina za kumigodi imene ife tidzayitsekule. Tikapanga zimenezo ndiye kuti dziko lino lidzayamba kuyenda bwino kupita patsogolo. Chotero mukavotere UTM tidzakonze ntchito za migodi, mukavotere UTM tidzakonze ntchito za mafakitale, anyamata athu apeze ntchito. Zipani zina zikungonena kuti anyamata mukapatsidwa ntchito sakufotokoza ntchitozo zidzapezeka bwanji, nanga dzakhala bwanji kuti anyamata apeze ntchito. Chotsiriza, ife UTM ndife amene tikupita patsogolo ndi nkhani yonetsetsa kuti mkagawidwe ka chuma cha boma ndikofanana maboma onse a dziko lino la Malawi. Mbuyomu kumene kumachokera president ndiye kumapita maproject ambiri, kumapita ndalama zambiri. Ife UTM tikusinda zimenezo, tikufuna boma lililonse lidzilandira mofanana. Chotero ife UTM tidzayika 100 billion kwacha ngati poyambira pa boma lililonse la dziko la Malawi. Chotero akalandira ma 100 billion kwacha apakonsolowa ndalama zimenezo akonzere misewu, akonzere nkhani za chipatala, akonzere nkhani za magetsi, akonzere nkhani za madzi, akonzere nkhani za masukulu ndi zina zonse zofunikira m'makonsolo osiyana-siyana a dziko lino. Zili ngati petrol type of budget, koma iyi tikuone tidzakuli konse kukhale kofanana. Papoyambirira maboma ngati Mzimba tidziyonjezera kuchokera pa 100 billion kwachapo, chifukwa Mzimba ndi boma lalikulu kwambiri. Chotero ife UTM tidzakonza misewu yonse amayinena vice president acha pano. Tidzakonza za nkhani za masukulu zonse zanenedwa zija, nkhani za zipatala tidzakonza zimenezo, nkhani za misewu tidzakonza, nkhani za madzi, nkhani za masukulu tidzakonza banji poyika 100 billion kwacha kukonsolo iliyonse ngati poyambira ndi ndalama imeneyi tidzatha kugwira ntchito zimenezi. Pano makonsolo
amadira 3 billion kwacha 5 billion kwacha ndalama yochepa kwambiri sangathe kupanga china chilichonse koma ifa UTM ndikaka 100 billion kwacha amakonsolo adzatha kupanga ntchito ambiri mu chaka cha tunthu mu zaka 5 100 billion kwacha 100 billion kwacha kwa zaka 5 madera athu onse makonsolomu adzakonzeka misewu yabwino zipatala zabwino masukulu abwino mkamadzi zabwino zamagetsi zabwino ndi umoyo wa Malawi wabwino chotero mukavotere UTM musakavotere adindo amene timasankha mbuyomu amalimbikitsa nkhani ya tsankho amalimbikitsa katangale amangoyang'ana mimba zawo zokha musavotere ameneyo amene powavotera anatipeza amene lilimo mmene akumaliza atisiya amene lilimo musavotera ndolephera iyayi mukavotere UTM ili manifesto yabwino yokonzanso chuma cha dziko lino UTM ili manifesto yabwino yokonzanso nkhani ya ulimi dziko lino anthu tidye katatu UTM ili manifesto yabwino yobweretsa mafakitale kutsegula migodi 10 anyamata apeze ntchito mukavotere UTM idzapereka 100 billion kwacha makonsolo tikonze nkhani za madzi nkhani za magetsi nkhani za masukulu nkhani za zipatala ndi zina zonse zowatumikira bwino Malawi chotero ndikunyadileni kwambiri kuti munabwera pa 16 September mwezi wa mawa mukayang'ane nkhope imeneyi ya akabambe mukayang'ane logo ya UTM inu mukachonge pamenepo mukachongenso pa blessings amene ali shadow MP obwera lino komanso makansila athu akuno mukativotere ndione ngangati amene akavotera ifa UTM amene akavotera ifa UTM mukapita kumutse mukausenso ena kumeneko game ndi UTM tiru ndi UTM tikavotere UTM tikavotere UTM zikomo kwambiri.